Chan eil focal bon appetit as Gaeilge, mar bheadh rudan iontach deacair agus iontach garbh linn, na Gaeil, anseo sa sean-Ghaeltacht go háirithe agus na Gaeltacht úr fosta. Agus hé sin an scéal nuair le linn cogadh na cógaireacht agus gach aon cogadh in éadan na Gall Sasanaigh, Dhein sí éadan éadan na bia, na bia beo agus na bia talún agus fuair cuid is mó linn bás mar ocras na Gallda agus na scríosadh bia ocras le na Gallda fosta agus nuair a nuair a beidh muid, na Gaeil, ag suí, nuair atá, nuair a beidh muid ag suí thíos le chéile le dinnéar nó béile eile, abair muid bhain sult as, nó bhain as, chan eil bon appetit as Gaeilge, mar ith, má ith muid bia agus, agus deoch do beo agus do bheatha amháin. Chan eil sin chan eil rudan go maith linn agus go bhaineann an nuair a bhí muid agus nuair a thá muid ag ith bia.